Casureco 2. Casureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawat ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Casureco 2 para maaksyonan asin da magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagrumdom na inihali sa Casureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in thermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Sa itong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang sa itong electric utility araw kang Casureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 60 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man an man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pag-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Casureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Casureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Casureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required.
Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casureco 2, serving better for you. Casureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste, asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ning power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Casureco 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente asin hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang porma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi kan National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Casureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man an man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno.
Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pag-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Kasureku to tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureku 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureku 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureku 2, serving better for you. Kasureku 2 safety tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureku 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente asin hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang porma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP.
Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casoreco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Casoreco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. As in man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw ka ini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw ka ini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ning presyo ning coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Casoreco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, as in maiwasan din na mag-overheat as in magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit as in magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Casoreco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casoreco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casoreco 2, serving better for you. Casoreco 2 safety tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste as in makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 safety tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente.
Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Igwa na po kita ng 32 minutos, makalis ang alas 9, masunod na ang sa tuyang kooperatiba sa radyo, programa kan Kasureco 2. Dinadara sa Indo kan Kasureco 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo maaantabayanan sa oras na alas 9:30 sagud alas 10:30 din aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sarong regular na programa kan Kasureco 2 na may obheto na makataong giya sa mga paraantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor kamos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ning kuryente, partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureco 2 sa pangingenot ni Board President Gay Loreto Hidalgo Pabines asin kan maniamento sa paagi ni GM Milit Candia, mga kasama sa tuyang makakaibanan si Senyor Denir Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay, di titigilan. Mga kasama, maray na pagkaaga sa Saindoga Boss, liwat. Iigtingin pa ang Yan po kita sa programa kan Kasureco 2, ang satuyang kooperatiba sa radyo. at kagandahan Tuyong aldaw na Biyernes, ngunyan. inyong Biyernes, March 10, 2023. maasa. Kasama, ini po ang sendong lingkod. Ako po si Radyoman Manny Basa sa lado teknikal. Kayo Ang DWNX, niya po si Radyoman Ray Gomez. di may Maantabayanan po kita sa lahat 1296 AM sa American kan sa indong mga radyo, 91.1 FM, asin live man kita sa Facebook kan DWNX RM Naga. Siyempre, ang sa tong kooperatiba Facebook page and syempre sa DWNX Facebook page and nagdadangog sa satuya sa mga radio stations po sa satuyang radio stations ng DWNX and sa gabos po na mga member consumer owners nag-iimbitar kita na kung may mga comment po ka mo, pwede nang mag-comment kung may mga complaints, may mga suggestion, recommendations na makakatabang po sa tuyang kooperatiba para mas pang maparahayan sa tuyang serbisyong tinatao sa tuyang mga member consumer owners. And welcome po sa programa and good morning po sa Gabos. correct. Paabutan tamanin good morning and sa tuya pong management kan Kasureco 2 sa pangingaut ni Manager Milit Candia, mga direktor, Director Obiada, Director Alex Abiug, Director Cornelio,
malurusin asin si Director William Basmayor. Mayo kita nalingawan tabi kasama Director Changcoco. Changcoco, sorry. Director Gay Loreto Espanyol. Yan, daan sa tuya pong board president. Director Cornelio, na banggitan mo na tabi Radyoman man. Correct. Okay. Okay. Sige. Yan, sa pagpuon po ka na programa kan Kasuray Kodos, nyaon po ang sa tuyang kamada kan mga tema ngunya na aldaw. Lalo na po yaon na po kita sa summertime. Tabi mainit na sa luwas. Hari pa lang kita diyan sa parte kan Magaraw area. Okay. Reminders lang po sa tuyang mga member consumer owners na magbayad po kita sa tuyang mga bills on time. And kung may mga arrears man kita na dahil pa na settle hanggang po unan, ang sa tuya pong kooperatiba nagsasagibo po ng massive disconnection. Nagpuon po ini paglaog lang po kayong bulan na Marso, and magpapadagos pa po ini hanggang pong igwapa po kitang mga member consumer owners, mga konsumidores ng kuryente na dahil po nakakabayad kasi indang mga nakonsumo na pong kuryente. Bako lang ko yan na bulan na kang nakaaging bulan na February, maski po itong may mga arrears hanggang po kang mga nakaagi pang December, November, lalong-lalo na po itong may mga duwang bill pataas. Saro po yan sa satuyang priority na magkapurutulan tabi Radyoman Mani dahil ang Kasuray Kodos po may obligasyon man kita sa satuyang mga power suppliers na magbayad man kang mga pagkakautang kan sa tuyang kooperatiba o mga nakonsumo na kan sa tuyang mga member consumer owners. Kaipuhan ta po yan bayadan sa tuyang mga power generators o ining mga power suppliers po kan sa tuyang kooperatiba. Kaya yan, para maibitaran po na maputulan man ang sa tuyang kooperatiba, kaya po nagsasagibo po kita ng massive disconnection. Sana maintindihan po ang ginigibong action kan sa tuyang management para at least maging fair man po kita duman sa mga konsumidores na nagbabayad po on time kan sa inyong mga bill, mga power bills monthly. Importante po yan na ibalita sa satuyang budget para dahil mabigla medyo ipunan baga tabi kasamang Renner estimate na naman po si bulan-bulan konsumo. Yan. Tama po. Kaya yan, nagpapadagos po ang sa tuyang massive disconnection na ginigibo po yan. Bako lang sa Naga City, maski sa pagtaraid na banwaan po kang Naga City, nasako pa po kan sa tuyang kooperatiba. Kanakman, Magaraw, Kalabanga, Bumbon, Kalabanga, Tinambak Siruma, Milaor, Minalamak, and PD. Kaya yan, dahil po kita maghalat na maputulan dahil dipisilon po kung kita maputulan and mabayad pa po kita ng reconnection fee. Kaya sangunyan pa lang, habang dahil pa po kita napuputulan, magsettle na po kita. Ang satuyang kooperatiba, dahil mo po kita nag-istriktong maray, pag-abot naman sa mga nakikiulay, kung dahil po kayang bayadan full payment itong satuyang mga arrears. Basta makiulay lang po ng maray, makiulay lang ng tama, hindi sa tuyang opisina, sa mga collection heads, hindi sa Naga, sa area manager, ang Naga, si Ma'am Celeste Werno. Then na po maghalat na ang Kasuray ko na ang magpasiring sa indong harong para magkaigwa na po ng disconnection o magpa-implement na po ng disconnection. Mag-hindi na sa opisina, kung may pambayad na kita, nag-accept man kita ng partial payment, kundi po talaga kayang bayadan gabos niya. And ma-execute lang kita ng promissory note. Kaya importante mag-attender sa seminar ginigibo tabi kasama Graner antes na kita po maging miyembro konsumidor kan Kasuray Kodos yaon po dyan ang mga detalyes kan dapat maintindihan, bako lang puro tuyaw tabi kasama Graner. Yan. At yan, ipi-play ka po yan itong sa tuyang mga schedule kan sa tuyang pre-membership seminar na ginigibo. Sa gabos pong opisina kang Kasuray Kodo, kabali na po syempre, hindi sa Naga City. Kaya yan, abangan po yan. At yan,
maipi-play na kita. Ayan, tapos na ni Ian. Matibay talaga si Ian. Tapos ang IMJ Interactive. Kaya yan. Diyan, ipi-play ta na lang. Data na yan, saro-saroon pa. Kaya magantabay. Kung ano po si mga schedule, lalong-lalo na itong mga mapatakol pa lang ninyong connection. Ngunyan tabi, Radyo Manmani, diretso ko na po ining mga accomplishment kang nakaangon yan pong nakaangon yan na si Manang ini. Bali po, igwa kitang nangyaring emergency power interruption, igdi sa portion kang Naga City, sakop kang feeder 13, igdi sa may portion kang Bagong Bayan Norte and Bagong Bayan Sur and part kang Calawag, kang nakaagi pong March 7, aldaw po yan na Martes, nagkaigwa po ining problema itong sa tuyang sectionalizer o ining fuse cutout, nayaon po dyan sa may atubangan kang LCC, sa may Bagong Bayan Norte, na kung saan po nagkausap po ito ng pagwara po ang kuryente, ninhuli po nagbabaga, itong sa tuyang wooden cross arm, apektado ka itong sa tuyang nagka-problemang fuse cutout, kaya yan, napagdesisyonan po sa tuyang technical department na punduhon po muna ang supply kang kuryente dyan sa may portion kang Bagong Bayan Sur and Bagong Bayan Norte and part kang Calawag, dahil po kaipuhan tang trabahohon itong nagka-problema tang fuse cutout yaon din sa may atubangan kang LCC Bagong Bayan Norte. Kaya yan, naghahagad po kami ng dispensa duman sa mga member consumer owners, taini po unscheduled emergency power interruption. Gusto sabihin, di kita naka-anticipar ng mga member consumer owners dyan. And sa partiman kan sa tuyang kooperatiba, dahil naman po hunaon na magkakaigwan ng problema itong sa tuyang linya kang kuryente dyan sa portion kang feeder 13. Particularly, hindi po sa Bagong Bayan Norte and Bagong Bayan Sur part ng Calawag. And nagkaigwa mo po kita ng schedule dyan sa feeder 12, dyan sa may Ojeda Street, Dinaga, ini po naka-schedule po siya, gusto sabihin, prior pa, bago pa po magkaigwa ng pagwara kang kuryente o magwara ang kuryente kang March 7, naka-disseminate na po kita kaini, bali halawig pong oras o halawig na panahon po ining mga yaon dyan sa may Ojeda Street and Dinaga, part kang Dinaga, na nawaraan sila ng kuryente from 9 AM to 6 PM po ini. Ang ginibuta po dyan, nagkaigo kita ng rehabilitation kang sa tuyang linya, and nag-main naribayan kita mga poste dyan sa may portion po ini kang feeder 12, dyan sa may Dinaga and Ojeda Street. Ayan, and March 18 March 8 po, igdi sa may Upper Barangay kang Naga City, poon po dyan sa Pakol, pasiring po sa may Panikwaso, nagkaigo kita ng 30 minutes, almost 1 hour na power interruption po yan. Bali po, naka-schedule man po ini, ang sakop po kayo ni bilog na feeder 51. Kaya ito pong mga yaon din sa Upper Barangay kang Naga, naka-experience sinda ng sarong oras. Ang rason po kayo ni, nagkaigo kita ng correction kang hotspot din sa feeder 51. Usually po, pag araw kaining mainit na ang panahon, majority po kang nahiling kang problema sa linya, itong mga nagbabaga o nagkakalayong mga electrical hardware materials, kabali na po ining pagsagibutan ng correction kaining mga hotspot na na-encounter ta during summer season. And March 9, nagkaigwaman po kita ng pagpundok ang kuryente, dahil po magkakaigwa kita ng patrabaho dyan sa may portion kang feeder 42, Kalabang area po ini, poon pong alas 9 nin aga hanggang pong alas 5 nin hapon. Bali po, continuation po ini kay itong sa tuyang tigsasagibo na conversion kang linya from single phase to 3-phase line, poon po dyan sa Barangay Bigaas, Sibao, hanggang po dyan sa may Sibao, Calabanga. Medyo matrabaho po ang ginigibo ta dyan, dahil conversion po ini, kay puhan po ini kang
LGU Calabanga o kaya kang mga member consumer owners na dyan para at least itong modernong facilities, itong apunan ng basura dyan sa may Calabanga, mag-operate na po siya. Saro po ini sa kinakaipuhan kang LGU Calabanga. At least kung matapos na po ini, maka-operate naman po itong modernong waste energy facilities. Kung tama po ako, ang pagsakulang pagkagagiromdom dyan sa may Banwaan kang Calabanga. Yan, si accomplishment si mga nangyari ngunya na kang nakaagi po ay ngunya na si manang ini. And ngunya pong aldaw na Biyernes, igo po kitang schedule dyan sa may portion kang feeder 15. Ini pong sa may Ispukoy LBC compound, portion kang Barangay Sabang, Sabang, dyan sa Naga City. Yan. Sa may Ispukoy LBC compound and part kang Sabang. Yan. Ang trabaho po dyan, nagkakaigaw kita ng rerouting kang primary line and nag-revive man kita ng poste. Bali nawaraan sinda ng kuryente poon pong alas 9 nin aga hanggang alas 6 nin banggi. Ngunyan pong aldaw na ini. And sa maabot man pong March 11, 2023, 8 a.m. To 8:30 a.m. Bali almost 30 minutes ang NGCP po nagkaigwa po ng schedule o magkakaigwa ng schedule ng power interruption sa maabot na March 11 sa aga na po ini Saturday. Ang sako po kay ining sa may Pili municipality kang Pili, entire municipality kang Pili, ang dahilan po kabali dyan ining po sa may Palestina, Kadlan, San Jose, and Carrero yan Tinangis. Po? Yan, dahil po yan kabali sa 30 minutes na power interruption. And portion man kang Minilabak, ining Mataurok, Manapaw, Katanusan, San Jose, Baliwag, Beho, Magadap, Taririk, and Sitio Bingkay. Kabali po yan sa 30 minutes na mawara ng kuryente. Sa aga, March 11, 2023, aldaw pong Sabado. And abangan man po giraray, dahil may mga naipadaraman po o may naipadara po ang DCP sa Satuya sa maabot pong March 15, 2023, aldaw po inining Wednesday, pero ihahapot na po ini sa technical department and sa Milaor Minalabak sub-office dahil medyo haralawig po ini from 6:30 a.m. To 6:30 p.m. Bali request po ini kang NGCP. Kailang ang apektado lang po kayo ni ining sa may Irayang Sulong Minalabak, Camarines Sur, kaya lang may mga query pa kitang gigibuhon kayo ni sa Milaor Minalabak and sa technical department kang Kasureco 2 kung arin lang po ang sakop kayo ning maghapon na power interruption. Request po ang National Grid Corporation of the Philippines sa maabot pong March 15, 2023. Aldaw po yan na Wednesday. Kaya yan, tabi Radyoan Mani si Satuyang accomplishment ngunya na si manang ini and kung magigiramdaman ta ang nakaagi pong Friday ang accomplishment kang Milaor Minalabak sub-office si Satuyang na picture kaya ngunyan na Biyernes March 10, 2023 and nahihiling ko pa ining February ni sa kalendaryo. Yan. Ang Pili sub-office, itong sa endang mga patrabaho, ang Satuyang babasahon mo niyan. Bali, dakol-dakol pa ini, tabi Radyoman Mani, extension kang primary lines and secondary lines sa Sitio, Mabuhay, Taririk, Minalabak, 17 poste po ini. And nagkaigwasin din ng installation kang 50 kVA transformer and construction light dun sa may Capitol Zone 5 kang Kadlan, and nagkaigwamin sinda ng installation ng 25 kVA dyan sa Santa Cruz, Himao, and nagkaigwas sinda ng task force nagtabang sinda sa Tinambak conversion kang single phase to 3 phase line kang nakaagi po ining March 1 to March 2 po.
and nagkaigwa sinda ng installation ng tulong units ng 100 kVA private transformer po ini dyan sa may Harani sa USIPD and nagkaigwa sinda ng replacement kang duwang rotten wooden poles dyan sa Zone 4 San Roque, Pili, and nagkaigwa sinda ng pagribay kaya itong undersized na secondary line. And task force kang conversion kang single phase to 3-phase line din sa Calabanga. Kabali na po ini si Pig Report ta Kasubago, and nagkaigwa man ning task force clearing kang backbone line sa Feeder 52 from Palestina to San Jose, Pili. Yan ang accomplishment man ang Pili of office ngunya na bulan kang nakaaging bulan na February and March yan. Yan, tabi radyo man mani, dadali-dalian talang tingtangon yan dahil may topic pa po kita. Okay. Siguro mabalik kita after lang kaining sa tuyang mga pagiromdom and si mga schedule kan sa tuyang pre-membership seminar. Applying for a new connection or a change in account name with Casureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casureco 2, serving better for you. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in sa thermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casureco 2 sa saindang coverage area bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kan satong electric utility araw kan Casureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution number 16 as in 20 series of 2009 as in Resolution number 10 series of 2018. As in man and man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente nin huli ta iyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinakban. Halos
halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, binaduman lang sana sa power cost o sa ipinapasa sana na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon yato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pag-aral daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Balik kita, Tabi, kasama ang Rener, mga kasama, balik po sa satuyang programa, ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sige, Tabi, kasama ang Rener. Okay. Balik kita. May Automatic. naghahapot pa igdi, nainot pa rin mag-comment. Ining sa may Carnation Street, Triangle, Naga City. Yan, may idang kuryente. Kaya lang, may umang pong verify ta sa complaint office. May umang pong reported sa Satuya. Siguro mas maray po ko kung makuha ta sa eksaktong address kay ni Sir, kaya lang ang pangalan niya Tonying. Yan, mga nakamonitor sa Satuya ko niyan. Tabaka Sinda lang po ang nawara ng kuryente. Nanalo daw ni Eni. At least ma-verify ta kung ano po talaga sa eksaktong address and para madumanan ta po ang sa endang residensya. Oo. And igwaman pong bareta tabi radyo ay iabot man sa tuya ay dining complaints ining San Antonio going to Mayaw-Payawan may daso part kang Taririk Minalabak. So bago po nagkaigo kita ning momentary kang feeder 52 kabali po ini baka nawalat po isinda. Ongoing naman po si patrabaho igi sa may San Antonio going to Barangay Cabugao Minalabak and portion kang Taririk Minalabak. And Palestina, nagkaigo kita niya ng single phase tapos Barangay Taririk. Tinangis, Tinangis Campini. yan. And Zone 8 kang Barangay Bagakay, Tinambak. Yan. May putol kitang secondary line, ongoing naman po si patrabaho doon yan. Kaya yan, magalat-alat lang po kita. Anytime po, ma-restore po ang satuyang kuryente doon sa mga nabanggit ang lugar. And ini sa Carnation Street, hinahalata lang po si comment ni Sir ni Tonying. Tonying kaya ang say pangaral niya sa Facebook ta. Oo. At least mapakita ang detalye. Ayo, igwa man na feedback sa bago sa mga programa kan DWNX. Diyan po da sa Pakol, biglang nawara ang kuryente. Kabali ang Metroville Sabang sa Coral. Ayo, sabi kan sarong caller, Metroville, Sabang, kabali May da schedule sa po kita. Ay, igwa. Sa may Sabang. Igwa da Oo. tabi sa mga taga Sabang. Pa-check na lang sa FB account kan Kasureko. Sa page ni Kasureko. Oo. Igong Sabang. sinasabing March 11 na NGCP brownout. Dagos patabi ni kasamang Rener. 30 minutes po. Radyaman Manny. Sa Okay. pili lang po yan. Ining 30 minutes na Okay. schedule kang NGCP sa March 11, 2023. Ang Metroville ta, kabali po yan sa may Sabang is Pukoy LBC compound. Ganyan po ang aldaw. 9 a.m. to 6 p.m. Yan. Yan. So linaw na sa pili pa lang 30 minutes lang ito, March 11 sa Aga. Yan. Sa aga na po. Sa aga na po yan. Okay? Yan. Pigiling tapas sa ibang mga hapot digdi. Kasamang Renat, oras ko niyan, alas 10 na. Oo, may 30 minutes pa kita na mapag-orolayan na sa tuying. Kung Okay. may mga comments pa po, may mga suggestion o kaya may mga complaints na gusto pong ipaabot sa Satuyang programa, sa Satuyang Kooperatiba, pwede po mag-comment sa Satuyang live. Ngunyan na daw na ini. Oo. Alat ni po ang sendong message. Pwede man shout out. Kung hindi pa kita nagpo. Iyo, kusod baga international, national earthquake drill. Ano po, nag-observe ka ng Kasureko? O ininang ko yan, Fire Prevention Month. Sige tabi, kasamang Rener.
hulita ang ibabaga sa kasulo ang rason sala na paggamit o kapabayaan sa paggamit ng kuryente. Opo. Yan, Fire Prevention Month every March ang taon. Ang unya ng taon na ini March 2023 Fire Prevention Month. Dikit lang pong trivia sa tuyang mga paradango. Makikita ang guest from Bureau of Fire Protection po. Yan. Sa visa po kang Presidential Proclamation number 115-A, ginibo po ang bulan na Marso bilang Fire Prevention Month. Dahil sa pagtaas po daw, nakakaalarmang pagtaas kang kaso, kang kasulo sa bulan, permida ang bulan na Marso. Yan, ano daw ang scientific na explanation kaya nito? March ang pinakadakol na nagkakaigwaning kasulo. Saro sa pigihiling is ang init ng panahon, ang Marso po. Kaya saro sa mga bulan o kaya yun ang pinakahalangkaw na kaso ng kasulo, and saro pa sa tigihiling ining halangkaw ang temperatura nakaabot ning 31.2 degrees Celsius ang init. Kaya may related man talaga tabi Radyoman Mani sa init ng panahon. Kaya lang kung hilingon mo, palaog pa lang kita sa summer season. Ang March po, baga ang summer ta is May, April, May. Kaya lang bago pa lang mag-abot sa summer season, talagang tag-init na, March pa lang talagang namamatian ta na ang init ng panahon. Iyo po nga ang pinakahalangkaw nasa 31.2 degrees Celsius. Saro yan sa pigihiling ta na pwedeng naging basihan kaining Presidential Proclamation number 115-A na pagdeklara po sa bulan ng Marso bilang Fire Prevention Month. Yan. And aram tamang po baga kadaklan po sa nare-report o reported na kausa ng kasulo hali po sa kuryente. Kaya naging tema ta po iningon na aldaw na ini sa programa po kan sa tuyang kooperatiba para at least hali mismo sa tuyang kooperatiba itong mga information na kay puhantang likayan. Bako lang bulan na Marso kundi maging kumbaga ugalion ta na gibuhon pirmi o kaya pasiguruhon ang satuyang paggamit ng kuryente, lalong-lalo na sa satuyang mga harong. Correct. Ngunyan, igwa po ning 5 klase ning kasulo o klase ning pinagpupuunan kang kasulo. May mga class kaya siya. May class A, class B, class C, class D, and class K. Yan. Kaya lang ang iba igdi, dito naman i-discuss. Dahil sa Bureau of Fire Protection na ini, kaya lang, ang nakakualang sa satuyang attention, ining class C. Gusto sabihon, nakakategory saro pa lang sa tigpupunan na yung kalayo. Yan sa class C na kung saan itong mga appliances, ang class A kaya, ang class A is itong mga goma, karton, papel, yan, data man yan concern. Although, kay Puan Manggirare, maaraman kan sa tuyang mga member consumer owners. Ang class B, itong mga gasoline, itong mga pinturang tada, mga used oil, yan, etc. Ang class C, yun na po, hindi na malaog itong mga appliances na nagagamit po ng kuryente. Example dyan, syempre, ang TV, rice cooker, electric fan, si mga extension wires, etc. Basta sila nagagamit ng kuryente, yan. Naka-classify siya as class C. Ang class D, medyo may mga chemicals na hindi nag-oral yan. Ang class K, itong mga cooking oil, sin iba pa. Na-discuss na lang, at least magkaigwa ng dikit na idea kung saan talaga nagpupuon ang kasulo. Yan. Concentrate kita, Radyoman Mani, igdi sa class C. Na kung saan
pang-aral daw o aral daw ta ining ginagamit. Punan ta sa laog kang harong. Ano po? Kadaklan kaya ano sa mga pag-aadal tabi radyaman mani. Ini po daang pinakadakol na kaso kang electric ining mga kasulo nagpupuon sa electrical sa mga harong and mga opisina. Ano po? Yan, si mga nagdadangog sa satuyangon yan, yaon sa opisina, siguro ginigibo tama ni Permi o nagagamit kita. Siyempre, aral daw kita nagagamit ng kuryente and sa satuyang mga nawawalat sa harong, yan, siyempre nagagamit kita ng kuryente. Pag ulang aral daw, oras-oras o piri-pirmi talaga, ano. Yan, punong ta sa sala, tabi radyaman mani. O kaya silinya kang kuryente palaog sa satuyang harong. Service drop wires, you know, puon po doon sa may poste sa tapping point palaog sa satuyang pasiring sa metro and pagali sa metro service entrance palaog na sa satuyang harong. Kung matatandaan ta kang ito po bagang may raot kita ning panahon, makusog si Duros tapos may kaibang pag-uuran, majority kang nare-respondihan kang satuyang mga lineman. Ito pong mga service drop wires ano na nagkakaproblema, may mga sparking may nagkakalayong linya o kaya service drop wires na palaog sa indang harong. Yan po, ugalion ta po yan na hilingon, mas magayon kung after 6 months o 1 year pwede tanang paribayan, ano po, lalong-lalo na itong may mga sinungpunan tabi radyaman mani, ano po. Importantehon pong marayan dahil magkaigwalang ning dikit na corrosion si mga sinumpunan, nagkakausap po yan ng mga sparking o nagkakaigwa siya ng ignition na kung ang satuyang harong made of light materials, makadukot po yan, normal po, pwedeng magkausap po yan ng kasulo, dakulang kasulo sa satuyang harong. Service drop wire, service entrance, and syempre itong satuyang mga metro, ano, nasulo ngayon si metro dahil nagkaigwa daning daida kinaya si load, so si demand kan satuyang member consumer owners sa paggamit ng kuryente. And paghali syempre sa satuyang mga metro, maagi service drop, service entrance, pasiring na yun sa satuyang breaker. May mga breaker po, at least safe po kita, no? May mga breaker, may mga ngunyan kay automatic nang sa tuyang mga breaker, may masense lang yan na problema sa tuyang mga wiring sa tuyang mga harong, automatic po napundo po ang supply kang kuryente dahil nasi-sense kasi itong sa endang breaker na off po yan automatic. And itong itong conventional baga na mga fuse sa tuyang harong, sa mga switch stop, itong ting bababa pa, mas maray po siguro kung regular ang satuyang maintenance kayan. And syempre, may mga nagagamit kang breaker. Yan, tabi radyaman mani, no? Yung mga pagiramdum ta sa satuyang mga member consumer owners. And sa paggamit kang mga appliances, ano, punan ta sa sala, tabi radyaman mani, ano si mga appliances na pwede tang paglaog sa satuyang harong, syempre ang aabutan ta sala. Yan. Ano tabi radyaman mani ang mga appliances mo na yaon sa sala? Ikaw kita ning electric pan. Electric pan, yaon ng TV, and kung minsan yaon dyan ang planchata habang nagpa-plancha naghihiling TV. Ano? So ining discussion na ginigibo with Kasoreco 2, ante makaya ngunyan kan fire prevention man tabi kasamang Grenier, sa pag-iwas sa sunog hindi ka nag-iisa. Yan. So sabihin kabus kita involved to digdi tabi kasamang Grenier. Mala patapatian ginigibong lakdang ngunyan sa pagbisita ta sa mga opisina kan Bureau of Fire Protection, magpuon sa eskwelahan sa mga elementary grades school, pigpapaliwanag na takong minsan may mga kausan ng kasulo na ang pinupunan itong pagkawat ng kalayo kan mga aki. Posporo, lighter, ano. So yan. And sa parte kan Kasoreco 2, pigpapagirumdum, tabi kasamang Grenier,
na bako man si Kasoreko alone an may sala ano kung igwa nagkakasulo paggamit ta po nin kuryente na igwanin kapabayaan ari asin irresponsibleng paggamit Yan. kang kuryente ano Yan. Sa pag-iwas, sa sunog, hindi ka nag-iisa. hindi ka nag-iisa. Kaya yaon kita ngunyan para magpagiromdom. Ano po? Tigihiling ta kaya ano. Kasubago may nasa Bareta ini ano, may kasulok na naman diyan sa may Bagong Bayan Norte, Bagong Bayan Sur. Yan. Hanggang ngunyan ongoing sa investigation. Saro kay sa nagiging kausa talaga. Actually majority nga ni tabi radyo man mani is talagang faulty electrical wiring. Ano? Kaya yaon kita igdi kaya naihapot ko suba ko sa imo kung ano si bang appliances na may hiling mo sa sala. O kaya yan. Pati nga ni nabanggitan mo ka suba go. May electric fan. Ano? May TV. Yeah. May plancha. Ano? Sa harong nito may plancha pa lang sa sala. Habang nagpa-plancha. Yan. Ang iba pa, may extension. Kaya, bako lang extension. Ilaw. Octopus connection. Yan. Octopus. Kaya, yan. Octopus Wag connection. makailing ba kita ng octopus ano? Kay puhanta ng ribayan o kaya i-check itong sa tuyang connection kang ilaw. Ano po? Baka duman sa switch o kaya si mismong duman sa kalagan ng ilaw. Ano? Ipahiling ta po yan. Baka may ati lang kay puhang linigan. Ano po? And subago na banggitan mo, Radyo Manmani, itong electric fan. Ano? Ugalion taman at least once a month. Ano? Kung di kayang every 2 weeks, at least once a month. Linigan ang electric fan, lalong-lalo na si motor, ang electric fan. Kada ako guilty ka yan, kabali dyan ko. Tabisi baga, ano? Oo, busy pero pag- tauan po yanin, oras. Tama yan, tabi kasama ng Renan. Yan. Saro man yan, ano, linigan sa electric fan. Yan, piripirmi, laganing oil, ano, di pagpiriton kung habo na kaya, kung habo nang mag-ikot sa electric fan, taday na kaya si ati. Yeah. Yan, o kaya may naning motor oil, laganing oil, ano, si maintenance kan sa tuyong electric fan. TV, ano, ang TV po, dahil pwedeng naka-standby permi. Ano, na pag matukaw ka mo sa sofa, sa indong sala, mapindot na lang sa remote. No? Yan. Saro pa yan. So, pwede magkausa ng kasulo. Dahil pwede man ang nakasaksak kaya naka-standby mode ang appliances. Nagkukonsumo pa yan ng kuryente, nag-iinit man po yan. Overheat, ano? Yan. Pwede po yan. Ang electric fan yan, pwede man yan. Nag-overheat man, nalingawan ta na nakasaksak. And dahil mati si electric fan, nag-prepare siya siyang mag-andar. Yan. Pero pa yan, pwede magkausa ng kasulo. And extension wires. Yan. Sa banggitan mo kasubago, abang nagpa-plancha, nagdadalaan ng TV. Ano? Siyempre, ma-plancha ka duman sa sala, magamit ka ng extension wires. Ano? Yan. Mag-ingat kita, ano, malingawan si plancha, kaya mag-overheat. And itong extension, saro yan sa nagiging kausa and extension, octopus connection. Surumpayan na extension wires na ngunyan kaya may mga nababakal na kita tabi Radyo Manmani na barato pong extension. Extension wires na salit po itong strand na yaon sa laog kang extension. Pag pinutol mo yan, may hiling mo po yan. Kaya siguro mas maray duman sa mga lehitimong tindahan mong giraray tabi Radyo Manmani magmakal. And pag nagbamakal kita ng mga gamit sa kuryente, siguro set aside mo na itong pagtitipid, ano, mas maray po siguro kung
ang mga appliances na ginagamit sa kuryente, itong may quality talaga. Ano po? Aram, tamang bagayan. May tembre si hali mga- sa DTI, tabi kasamang Riner. Yan. Oo. Yan. Dahil taman Ayan. na pag mabakal kita, dahil magkita masabi, arin po dyan ang pinakamahal. Dayman. Dayman. Consider naman si budget. Tapos si safety. Yan Oo. po yung kitang magamit. Correct. Yan. Yeah. Yan, plancha, extension wires, okay sa kusina. Paabot kita sa kusina. Ano si mga appliances na ginagamit sa kusina? Ang appliances na ginagamit, ang uso na ngunyan, di kuryenteng lutuan, Ayan. Electric stove. Siyempre sa lutuan may ceiling fan dyan, tabi kasamang Ceiling fan. Oo. Tama. Igwang panghigop dyan na sinasaksak man sa kuryente, ito bagang panghigop ning aso. Lingaw ako ang pangarang kayan eh. Oo. Pangmayaman yan. Pangmayaman yan. Pero nababakal naman, affordable. Igwa man kasadit. Garo man Pero lang. kayo ni sa Indo eh. Igwa man kayo sa dito. So, kadakol. Sana. And rice number one, cooker. rice Yan. cooker. Saka itong initan ng tubig. Igwa ako kayan. Oo. Pag nagmamadali ka. tubig. And guilty man ako na kuminsan nababayaan. Kaya ang bakalun po nindo si na-automatic na pundo. Oo. Igo yan, Igo yan yung pindutan na napundo siyang garo rice cooker. Igwa akong kabistado ko yan mga opisina, maluto na ning masalang na sa rice cooker, pagkaaga, paghali, babalikan niya, alas 5 na. Delikado po yan. Pambira. Paano kung magka-problema si rice cooker mo habang mayo ka sa sendong harong? Mabalik ka alas 6 na ning banggi o alas 5 na. After office hours, baka magka-problema. Ang rason niya, pag abot nila pagkahapon, makakana lang siya, may dara na siyang panira. Yan. Yan, delikado po yan. Kung maluto kita sa tuyang mga dikuryente na nilulutuan ng panira o ng rice, maluto, siguro mas maraming kong bantayan tamang giraray. Ano po? And ibitaran po ang paggamit ng extension wires duman sa makukusog mang konsumo ng kuryente. Ang ref, yan, data po ina-advise na maggamit po ka mo ng extension para lang mailaag si ref duman sa tamang sa magayon na porsyon kan sa tuyang kusina. Yan, mas magayon siguro nakadirect tamang giraray duman sa mayor na linya o kaya saksakan kan sa tuyang appliances. Uy, dahil ka, tabi kasamang Riner, maski malipot ang rep, may experience ako na pagbukas ko, nag-aarab-adab na sa laog. Oo. Iyo. Ay, gukayan. Kaya, likayan ta po Kung may namamarong na baga, napaparong ka ng garo sulo sa laog, pailing na po sa mga kuyan, eksperto sa kuryente. 24/7 kaya yan ang ref, 24/7 ang dadalang. Hindi po pwedeng pagpataratanggal. Oo. Tapos kung mahali ka po pala ang ref, siguraduhin po nindong nakasara talaga, nakalapat itong sa iyang pintuan. Nagiinit po ang motor kayan kung may sangaw na po ang ref. Pero kayan, makakatipid ka pa sa kuryente kung sarado. Yan, tama ka, tabi Radzoman Mani. Kaya Yan. bako po kapag sinasabi electrical faulty wiring and rason, bako po yan sala kan kasureko na magkaigwang kasulo. So, sa sumada po kan pakikipagtabangan ka programang ini sa Bureau of Fire Protection. Ang tema nga ni sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. May ang mga additional pang sumada ikan sa tuwing pagdidiscuss ko niyan tabi kasamang Riner. Number 1, 10 ining 10 tips sa fire safety. Dapat mag-install nin smoke alarm. Kung turog kita, maaso po yan, magigimata kita. Plan your escape from fire. So, dapat may plano kung saan kita madulag. Keep an eye on smokers. Kung may mga bisita kita nagsisigarilyo, tabi kasamang Riner, baka kung saan itapol lang yan, And cook carefully.
Give space heaters space sa mga appliances niya. Mats and lighters are tools, not toys. Yun na itong pagkakawat nin apoy. Stop, drop and roll. Kasi safety na ini. Pag may kasulo na, may mga aso na. Ini na ha. Number 8. Ini na si pigdi-discuss ta. Use electricity safely. Tapos ang pansyam, crawl low under smoke. Pag may aso na po ini, sa irarom daa magdulag. And last, install home sprinkler system. Si tubig ining naga-automatic pag igwana nin kasulo. So dagdag lang yan tabi kasamang Rener and sumada po kan pig-urlayan mi digdi. Thank you. Yan. Makakatabang sa satuya. Thank you. Bow. Makakatabang sa satuya. Actually, nagwalang tabang ina sa satuya ganyan. Dahil ang iba kay Egdi talagang ang discussion sa Bureau of Fire Protection na yung mga kiribata sa Bureau of Fire Protection. Pero sa simpleng discussion ganyan, nakakakuha man yung idea sa satuya. Kita kaya tabi Radzaman Mani, Doro Lion ID, si nangyayari sa aral daw. Yan. Sa to yung mga harong, ito sa to yung mga opisina. Yeah. And saro pa po pala, itong mga nakakalingaw, tanggalon itong mga charger, kang cellphone. Yan, may cellphone na nasabog na kuyan. Oo. Na-create ning fire, Nakasaksak pa si charger, may na si cellphone. Yan, nalilingawan. Pwedeng magkakausa ng kasulo. Ayan. Pagirumdong lang po. Ito yung mga paradangog ganyan. And itong saro pa, kung magamit kita ng heater sa CR, baga si mga traditional pa na matipon ka ng tubig tapos ilulublob mo itong heater. Yan, although may mga bago na kaingon yan na nagro-roll pero kung sa safety po kaya minsan nakakausa po ng aksidente ito. Bako lang kasulo miski itong pagkakakuryente itong mga karigos kita sa loob ng CR. Yan. Tapos ugalion ta po na i-check itong mga ilaw sa loob ng CR. Minsan kaya nababasa. Yan. Si mga connection ta sa loob ng CR. And sa kwarto, yan, pinaka-importante. Minsan, lalakbaga ang kwarto tabi Radzaman Mani. Daw may tao sa harong, dahil man po makalaog duman sa indong mga kwarto. Bago po maghali, mas maray man po girarin, double check ang gabos na connection. And kung mayong matatada sa tuyang harong, pwedeng ibaba ang breaker kung medyo haloy-haloy. Haloy-haloy kitang mga bakasyon ng ngunyan summer season. Ang iba may mga outing yan, may mga maluwas sa Camarines Sur mga bakasyon. Next month yan anong nga po yan tabi Radzaman Mani Lenten Semana Santa. Lenten season. Lenten season. Kaya yan, mas mainit pa ang panahon. Ay, ko lang hapot tigdi tabi kasama ng Sige po. Pag igwaning kasulo, narespondian kasureko, dapat pala apudan, bako lang Bureau of Fire, pati an kasureko dos. So, may synchronize ng urulay kayan within BFP sa good an kasureko 2. Opo, pag may kasulo po, automatic man pong may coordination ang Bureau of Fire Protection. And kung hindi sa nagay, kung kita ning COMSEN, sa mga LGU, sigwa man po kita ning mga in charge kaya. Kung sakali man po talaga na kaipuhan pong i-shutdown ang bilog na feeder na nakakasakop naman sa barangay na may kasulo, automatic man po enti po pondo ni Kasureko. Dahil ang concern po kay EGD, dahil po makaka-responde tulos ang Bureau of Fire Protection. Kaya di makakasumpit ng tubig kung may kasulo, kung buhay pa po ang linya kang kuryente. Saro po yan, kaya magka-partner po ang Kasureko 2 and ang Bureau of Fire Protection, ang iba pa pong government agencies kung may mga disaster pong nangyayari. Dahil ang protection ng tamang puigdi, itong mga ma-responde po na mga bombero, and syempre
ang satuya man ng mga member consumer owners sa lugar. Yan. Kaya may mga coordination kita tabi radyoan man. Kung kinakaipuhan, talagang i-shutdown po ang bilog na feeder na nakakasakop po doon sa lugar nito. May hapotig di si Ma'am Shoni Bernal. Hapot niya sir, kung ang breaker ba hindi lang sa loob same with kung hali sa drop wire yung fire. Pakaintindi ta kung may breaker siguro ang poste, may breaker man sa laog kang harong tabi kasamang Rener. Breaker ang ano ta kayo dyan, may mga fuse kita. May mga fuse. cut out Oo. kita. Oo. Doon sa transformer mismo. Automatic man po kung may ma-sense yan na problema, kung may problema sa linya, automatic pong na yun na bagay yung tabi radyo man yung fuse na yun, sinagpuputok, ano ba ko sa Yeah. transformer? Na kuyan siya, Yan. binabagat niya ng diferensya. Yan, para mapundo na si kuryente, si supply kang kuryente. Correct. And Yung pasiring sa laog ng harong. Pag laog man sa harong, yaon na po din si papel man kang breaker. And siguro lang tama lang ang breaker, ugalion ta na ipa-inspeksyon ang satuyang wiring sa laog ng harong, electrical wiring sa satuyang harong. okay, nagpasalamat si Ma'am Shoni na intindihan. Saro na lang tabi digdi sa pag-urulayan ta tabi kasamang Rener. Ilikayan ang kasulo ta ano po kung magdiferensya masulo ngaya ang kontador asin iba pang mahal na binakal bago magkakuryente. Ano po yan? Puder na kan may sadiri o riribayan kang Kasureko 2? Ang Metro po, i-report lang po sa Samuya kung may available po kita ng Metro, automatic man po yung rebayan. Mayo pong bayad ang Metro. Mayo pong Okay. Iyo. Yan. Pero madata ta ang kasulo mayo ng pili-pili ubos kung ubos yan. Kaya Ikaw nga ning kasabihan, mas maray na lang daang agihan kita ning bagyo, bako lang ning dito man tigahagad Kalayo. ko ning bagyo. Kaysa masuluan, yan Iyo. talagang mayong matadada sa satuya. so mag-iringat ano. Tabi Mag-iringat na lang kasamang Rener, ikaw na lang kitang 3 minutos ano. Okay. Para sa satuya may mga pong message pa kita. mga May tema. May gusto magpa-shout out. Ayman. Yan. Generally, so my birthday dyan po sa opisina kan Kasureko 2. Happy birthday po. Happy birthday na lang. Baka Sa na nag-birthday ko niyan. Mainit ko niyan. Baka ice cream ikaw dyan, ha? Oo. Panamita mo. Women's Month bangon yan. Iyo. Yan si Ah, pag-iribatan yun sa NX, si GI, si Yeah. Ma'am Grace. Yan. Si Ate Lily. Si Ma'am Lily pala. Palibasa, dua-dua lang din. Dua-dua. Yan. Kay Yan, sa kapos GM. po na Kay GM, ano? si GM. Yan. Kay Ma'am Melet, kay GM Melet Candia, Yan. kay Ma'am Gay, kay Mamalo, sa board. Ayo. Correct. Sa mga members ka Mancom, supervisor, section heads, and rank and file employees, yan, ayaw, sa Kasureko. Ano sa kapos na mga babae na nagsiselebrate mo din kung Women's Month. Yan. Yan. Happy Women's Kapos Month. na mga paradangong tayo. Yan. Ayan. So, yan po ang oras, igwa na kita ning 29 minutos, makalinis ang 10:00. Okay, thank you Yan. po sa kapos na nag-antabay ko niya na aldaw na biyernes sa tuyang programa ang satong kooperatiba sa radyo. Yan, pasalamatan ko ang IMJ Interactive, ang kakaibanan ta permi, ano? And syempre sa DWNX, tawi Radyo Manmani. And sa kapos po na mga member consumer owners, empleyado kang Kasureko 2, mga paradangog ta, dawa ba ko sa daog kang area coverage kang Kasureko 2, ano? Aram ko hanggang din sa partido area, kada ko nagdadawag sa satoy. Yan, Okay. may na. Gwa pa man kita. Okay na. Kamu dyan. Sakto. Igo. Next time, ano? Yan, igo ka mo. May naman. Okay. na. Yan Okay, na. sa ngaron po, kamanehmento kang Kasureko 2, sa pamayo po, ang samoyang General Manager, si Ma'am Melet Candia. Asin sa onda direktiba, sa pahinganot po, ang samoyang Board President, Director Gay, Loreto Ochipabines. Ini po, si Rener po, pabukay magribanan kita, susunod ng biyernes, ang satong kooperatiba sa radyo. Yan, Mabalos. thank you po. And God Thank you, Kasureko 2. Yan. Sa ngaran po ka serbisyo publiko, ngaran man kang RMN, DWNX, sa lado technical niya si Radyoman Ray Gomez. Masunod na UNC, mabalos kan sa indong pagantabay, Tatak RMN, radyo mo nationwide.
bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwa ang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ay pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharaning opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ay pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente asin hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Sa itong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man an man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente nin huli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinakban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ay pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required.
Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casureco 2, serving better for you. Casureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste, asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2.